Chairman, ia somaini bako angna bang·gija ia TNT-ni gimin talatna gita somaiko on·na mitela. TNT-ni ortoara Non-Tribal Trading License. Ia TNT-ko mongsongbate jerangan Garo Hills-ni ning·o jerangan gipin jatrang bading chiwilaniko ba dokan ba contract ba dingtang dingtang bading chiwilanio council-ni dongimin niam. Council-na bisong, council-niko ia non-trading TNT-ko ra·esa, an·chingni Garo Hills-ni ning·o bisong dokan dakna man·a, bading chiwilna man·a. Aro ge·sara ong·jok, anti rikgito re·eminba me·su palgipa, ba nana rokom bosturangko palgipa dongamo. Uara ge·sara ong·jok hawker license. Uare bajar changpraknasa on·aia. Aro bajar changprak, bajar antina re·e re·e palnasa uko on·amo hawker-rangade. Unigimin da·al iarangko chingni check ka·na miksonganira da·alo council-ni revenue-rang je tangka paisarangkon ia bading chiwilgiparangchiko tax man·genchim. Ia dakgipa tax-rangko gamgija an·chingni a·songo napae District Council-ni revenue-ko bona gimatenga. Aro ua revenue-rangko man·genchimode an·chingni District Council tangka paisarang bilakgenchim aro develop ka·na man·genchim. Uni giminsa ia hawker license aro TNT-ni gimin chinga rakbee simsakna ba check ka·na gita ja·ku de·enga. Mija 23rd-o chinga iani bidingo dingtang dingtang A·chik a·songni bajar antirango TNT license gri, hawker license gri, palna simna re·bagiparangko check ka·na gita chinga ge·sa memorandum-ko seaha. Aro chinga uni CM baksa chinga agangrikaha. Aro CM chingna bang·gija somaini gisepo iani reply-rangko on·gen. Aro iani reply-rangko man·jokon chinga council-ni donatgimin taxation branch-ni department-ni ning·o ia pilak bajar antirango TNT-rangko aro hawker license-rangko check ka·na donatgipa inspector-rang baksa skatang an·chingni a·dok chigao naproke pale sime cha·giparangko chinga check ka·gen. Aro uamang a·song dongimin niam, a·song dongimin niam gita uamangko fine ka·gen. Aro iako dakanichi dingtang dingtang an·chingni a·songni gamrangni rusianganirangko ba roronganirangko an·ching check ka·na gita man·gen. Aro iako chinga jensalo reply man·gen, chinga unit ge·antina uiatgen. Aro chinga ia taxation department-niko chinga ge·sa RTI-ko ra·na am·enga. Jerangan ia District Council-ni ning·o, Garo Hills-ni ning·o bading chiwilengachim, uandakgiparang non-tribals-rang trading license ong·na nanga aro hawker license ong·na nanga. Uako chinga RTI ra·gen, ra·enba bikotgen, aro chinga list-rangko tarigen. Garo Hills-o badita business ka·giparang council-ni license-ko ra·aha. Uarangko an·ching check ka·gen. Terakpure an·chingni a·songni gamrang gipilkatana gita, sejana gita uandakgipa resolution-ko chinga ra·aha. Aro iarangko chinga unit ge·antina uiatgen. Aro uiatani ja·mano chinga uko council-ni official-rang baksa, jerangan Garo Hills-ni bajar antirango check ka·na gita inspector-rang gnang. Uarang baksa chinga mikkangchi check ka·gen. Aro unit-ni manderangnaba chinga circulation-rangko watatgen. Mitela.